Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik malam dunsanak pandanga saantero Nusantara. Alhamdulillah, malam kini basuo baliak kito di udaro, di studio basamo pemersatu perantau Minang seluruh Nusantara. Apa kaba dunsanak-dunsanak pandanga saantero Nusantara pado malam kini? Mudah-mudahan dunsanak SBN sehat walafiat dan indak kurang satu apo pun juo handaknyo. Sarupo biaso, satiok malam Kamih, yo kan? Kamih malam, kito ado program berbalas pantun dunsanak. Kemudian di akhir carito nanti kito akan adokan salawek dulang untuak dunsanak-dunsanak nan suko jo seni budaya ranah Minang tantang salawek dulang dunsanak. Dari Jalan Garuda, Simpang Karaji, Terminal Sumber Payuang, ambo yang bertugas Naru Bandaro mengucapkan terima kasih banyak untuk dunsanak nan lah mensupport dengan adonyo Rumah Gadang Nusantara, tampek kito bagurau, tampek kito baciloteh, dan tampek kito manjalin silaturahmi antar pulau, antar provinsi dunsanak. Kito manjalin silaturahmi badunsanak secara live yang disiarkan oleh Studio Basamo Pemersatu Perantau Minang seluruh Nusantara.